pang formal, kailangan nyo talagang mag-inner dito. Okay, barong kasi siya. Barong, Tagalog, gano'n. Okay. Yan. Very formal to. Yan. Pansona. Pansona. Large to, mga mami. Size large. Code? Mga mami, mamahalin tong telan to. Code Sona. 100 pesos. Pansona. Next, mga auntie bells. Maganda tong blue na to, mga ate ko. Small, medium, large, long back. Code, maganda. Code, maganda. 100 pesos, small, medium, large. Next, mga mami, cute ka lang. This one, parang eyelet and color blue. Okay, detailed siya, button down. Size small, semi-med. Code, baby blue. 100 pesos. Ma'am Victoria, napay. So, na yours na. Yan, pang mga labanan to sa Senado, ganun. Pang Senado. Next, mga mami, XL. Button down, blue and white. Size XL, good polo. Good polo, 100 pesos. Ma'am Nerock, maganda yours na. Maganda. Next, mga mami. Size large. Ito, very office. The size large, code blue. Code blue, 100 pesos, short sleeves lang. Blue. Next, mga mami, this one, very office pa rin. It's branded from Only. Size small, mukha lang tong malaki. Code branded. Long sleeves, tiklupin mo, te. Next, mga mami, this one, it's a crop polo. Crop polo. Medium size, pwede sa small. Code crop. Code crop, 100 pesos. Next, mga mami, size large. Size large, code blue stripes. 100 pesos, size large. Nakaka-catch up ba kayo, mga bata? Sorry po. As yun, mga mami. Ano ba yan? Pas lahat. Okay. Next, mga mami, this one is linen. Linen. Size medium, code linen. Tinatamad kasi ako magsukat eh. Code linen, 100 pesos medium size. Next, mga mami, parang bumili sa Uniqlo. This one, it's a crop polo. Okay, crop polo. Ganyan yung style niya. Parang siyang suede. Yung fabric niya parang suede. Okay, size large. Code crop polo, 100 pesos. Mga mami, walang something yun para lang kasi siyang suede. Suede. Next, mga mami, mag-spaghetti ka muna. Small semi-med adjustable strap, code spaghetti. 100 pesos. Sold na yung suot ko, mga mami. Sold na. Next, mga mama, this one is Chalice. May garter siya sa braso. Ganyan siya. Size large, code blue polka. Code blue polka, 100 pesos, size large. Next, mga mami, this one is XL. Ganda nito. Button down. Para kayong sailor. Code sailor. Complete button sana, gana po. 100 pesos.
Next mga mami, this one is denim. Small semi-med din, code maong. Adjustable strap, code maong 100 pesos. Spaghetti eh. Ma'am Yaj, yours na. Blue polka. Blue polka. Ma'am Victoria, na pa, yours na. Asa na ba ako? Next mga mami, this one pa Batwing. Hoy, maganda to. Small med, good green. Small med, wide siya sa ano ha. Code green, 100 pesos, small med. So, na kanina pa yun. Next mga mami, garter sleeves mga madam, button down. Okay, may tali siya sa waist ha, para may accent yung waist mo. Complete button, size XL, pwede sa large. Code light green, 100 pesos. Light green. Next mga mami, size large. Ganda neto. Size large. Button down siya ha. Code large. 100 pesos. Ay, na-cancel. Code is large. 100 pesos. Light green, ma'am jeans, yours na. Oh my God, yung sipon ko. Ayaw mag-ending. Size XL, mga madam. Size XL button down. Para kang bumili sa Uniqlo. Code Uniqlo. Mga mami, mukha siyang very wide tignan pero XL lang to ah. Code Uniqlo, 100 pesos. Next, mga madam, sobrang ganda. Okay, large XL to. Code sobrang ganda. 100 pesos. Gusto niyo ba suotin ko pa? Ma'am Gina, Uniqlo, yours na. Hindi yun Uniqlo, mga madam, para lang Uniqlo, mga ate. Pero hindi siya Uniqlo. Ito ang ganda, huwag kayong mga palaka. Sobrang ganda, my God. This one is super nice. Ma'am Gina, yours na to. Ganda na ito, oh. Ayan si Ma'am Gina. Sobrang ganda. Ma'am Yoli, yours na. Sobrang ganda niya, ate. Next, mga mami, blazer to. This one, it's a lightweight blazer. Size XL code blazer. Size XL code blazer. It's lightweight. Next mga mami, size large to XL. Button down, code green. Code green, 100 pesos. Large to XL. Next mga mami, this one linen. Parang barong, pero linen to. Okay, nakaburda si kumare. Napakaganda. Size nito, large size. Code bongga. Code bongga. Small, medium, large pwede. Ate kong girl. Ma'am Chantal, hi po. Ma'am Evelyn, blazer yours na. Bongga, Ma'am Queen. Sino na green? Green. Green, Mommy Emmy, yours na.